Okay. Tunakumbuka mwanzo wa siri na ngero. Anamshaka baruza kwa seritigo. Amawoya family. Amawoya family. How are you? Oina mushara. Amba wasoma. Anyamu. Abano. Aliwo. Bambo oina mushara. Ekaranga 10. Ane mwebale kuwagira mukeyi wange Bazila Tone. Era nasebe katoni yeyekilazi. Katoni yachi. Narese kulira kobo. Wamtana wani? Wasipusi. Obaye babuyita. Enga mwebale kuwagira CPS. Mwebale kutwagala. Noma n'oluzungu. Oluzungu ndutegera muko nesinnya. Obuuze ko kaluzungu n'ekikabiri tugende. Good evening. How are you? I am so happy today. Kumbaga ya Bazila Tone. Ejina ya muzungu. Beyaza. Tumatende. Beyaza. Out,